¡Qué increíble este sitio, monosílabo! Mira la cantidad de plantas que hay. Sí, Nicola, son muchísimas. Ellas nos aportan oxígeno para que podamos respirar. Pero son tan distintas. Mira, esas son altísimas. Y esas tienen flores. Quiero saberlo todo, monosílabo. ¿Cuánto miden? ¿Cómo se alimentan? Explícame, por favor. Yo te enseñaré, Nicola. Las plantas son seres vivos como nosotros. ¿De verdad? ¿Monosílabo? O sea que se alimentan como yo. Les daré muchas naranjas y bananas. Nicola. Menos mal que traje muchas. Se me ocurrió una mejor idea. Vamos a prepararles sándwiches. Sí, les encantará. ¡Nicola! Sí,